He lost my car Da qua Oh mio dios Si può scendere? Ok Avevo un po' paura perché una volta mi sono trollato in un LTS Sono sceso e ho perso perché praticamente non potevo più risalire Comunque intanto vediamo una bella scritta Grandissimo target E poi dovrei giocare anche a Cuccio Drag contro Limousine Che me lo sta creando Giovi Aspettate un secondo Io voglio prendere quel suino raga Che dite se anticipo adesso? No Però a volte conviene anticipare Ma è cascato? Ah sta lì sta lì sta lì Aspettate Mamma mia Mamma mia sui Ma cosa? Ma io Io non ci voglio credere raga Con questo non è mai accaduto vero? No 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 non è mai accaduto Suino di ferro eh Com'è possibile che non è cascato? Oh mio dio Già prevedo che mi trollero oggi Questo suino dove pensate scappare? Dai asui Dovrei anticipare in qualche modo Solo che Non è così facile Mamma mia Mamma mia Stavolta è colpa mia Scusate scusate E' l'emozione del suino Asuite si è perso Orcofano eh Dove sta? Si è suicidato raga Abbiamo vinto Buttiamoci Ho veramente Contribuito in questo round Round vincitore Prossimo round Ok Nuovo round L'importante però è vincere Allora Però non è vero raga L'importante è trollare Non vincere Moto della polizia Prendiamo questa qui Anche se sono tutte uguali Prendiamo questa Aspettate Non mi trollate raga No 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 Volevo fare un gestaccio Oh sui C'ho paura Che stanno a fa là? Che dite Si può andare? Aspettate Perché non far gestaccio? Ok ok Che dite possiamo Un poterino c'è laggiù eh No raga Oggi mi trollo Oggi mi trollo Oh mio dio Eeeh Sinceramente Ho paura Vai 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 GG Se non mi sbaglio è GG quello eh GG ti sta trollare eh GG caschini sotto GG Stai un po' a lagà Credo Perché Non è possibile Quello che Ho appena visto Ok Ah ma non è che era Buggato di fuori Quindi non l'ho preso Questo vino raga Non lo so Non lo so Aspettate Lo so che c'è qualcuno Qua da aspettarmi Ma Eeeh Eeeh No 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 Sui Per bravo Per bravo Ah sui beccate questo Anse città Oh sui Io ne approfitto Che dite mi ha fatto passare Oppure Oppure non lo so Oppure il suino arriverà alle armi E arerà Tanti suini Oggi Veloce veloce Sui Oh che c'è qua Oh mio dio Meno male che Sui non c'hai riflessi Eeeh E qua Ok Ah c'è la discesa Perché Ho paura di cascare Sbaglio ho visto Un savage Ma che Sono cascato Però ho fatto Rifornimento di armi Ok Io voglio un bel savage Da quanto tempo Che non guido un savage Ok Saliamo su Quanti sono rimasti E la miseria Quanti sono E noi eravamo pure in svantaggio Allora io direi Di fare qualche kill Con calma Ok La prima è fatta Proprio target Il creatore dell'LTS E se non mi sbaglio Qua c'è qualcuno Ah no Sta qui Sta qui Non sei morto sui No raga Aspettate Che io da tanto tempo Non porto il savage Eh Ah sui Ah sui Perché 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 Ma veramente raga Eeeh Dai Non ci voglio credere Ah Ma sui ma dimmelo Prima che sei della mia squadra Non parlo raga Sui no si trolla Sui no Vabbè raga Il sui no è abituato a uccidere Anche i suoi compagni di squadra Eh quindi è normale Che si sbaglia Mamma mia raga Come rimango trollato C'è qualcun altro Che sta la Freeze trollamo Ah io vado a uccidere a questo Aspettate Aspettate Facciamo così Eh facciamo prima che dite Vero Facciamo prima Dai savage Fammi vedere che missili Che c'hai Mamma mia Ci potevo pensare prima E' solo che è più divertente Sparare col cannone Però allo stesso momento E' più complicato Aspettate Se il sui no va di là Io vado di qua Sui vede là ti Vede là Così lo chiudiamo Comunque dovrebbe arrivare Il missile guidato eh Si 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 Eh sui Non farai molta strada Non farai molta strada Sui farai tanta strada Invece Dai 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 Quello è preciso Quello è preciso Guardate Abbiamo vinto sui Ci buttiamo Si Partita vincitore Lo riavviamo subito Ok Nuovo round E ho messo Nebbioso Oh la miseria Che nebbia Prendiamo la pistolina Ok Occhio sui Che te trolli oggi eh Che già Che già volevo uccidere Un suino io Pensando che ero Un nemico Spariamoci un bel potere Che va più Che bene Suini fate tutti un potere Un ordine Bravi Ubbidite sempre al capo dei suini Andiamo Prendiamo Questa qui Suini trollatemi Grazie Io lo sapevo raga Mannaggia il suino Che prevedi troll Suini ritrollatemi per favore Ritrollatemi ho detto Non mi sentono eh Eh lo sapevo Io ci ha pensato eh Diceva lo trollo o non lo trollo Lo trollo o non lo trollo Lo sapete che ve dico Lo trollo io E me Me ne vado a prendere le armi Andiamo Oh Bio Dio Aspettate No sui Veloce Bella sui come stai Come stai sui Stai morì sui Sapete dove ho sbagliato Praticamente Dovevo saltare E atterrare proprio Dentro al container Però non so il perché Ho dato un colpetto di freno Anche perché Se saltavo troppo Succedeva che Sbattevo contro il container Quindi sarei morto In entrambi i casi E comunque Sto notando Che i suini Sono rimasti abbastanza Trollati Come questo suino Vedete Però aspettate Che qua c'è Stampasqui Che ci farà vincere L'ETS Vero Scendi Io ero salito Con tutta la moto Riga Come ho fatto Non si sa Ma io dico Cosa Cosa sta succedendo Pasqui che stai convidando te Sali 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 Sì ce l'abbiamo fatta Ma quello con la focus Come Ha Fatto Ad andare là Rimarrà un mistero Ho sugli occhi che caschi Eh Lui non è cascato Un potere alle armi Anche io devo fare Un potere alle armi Ma mi sono dimenticato Sui occhio Mamma mia Oh mio dio Ok Credo che sia vinto Eh Oh mio dio riga Sapete che Mi ero dimenticato Una cosa Taket Mi aveva detto Che c'è un idra Nascosto E ora che ci penso Guardate Chi è Guardati No Ora si staremo allo scontro del secolo Pasqui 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 Schiva tutti i missili Rigirate Pasqui Dietro Dietro di te Dietro Dietro Sta arrivando un missile Sta arrivando un missile Sta arrivando un missile Schivalo Wow L'ha schivato Oh L'ha schivato Oh mio dio Oh mio dio Stanno arrivando troppi Come fa a schivarli così bene Oh mio dio Ah Pasqui se lo fai secco Oh mio dio Regà Complimenti Non dico altro Suini però Dalla nascita Ok Ne manca solo uno Che dovrebbe essere Questa Ford Focus Parcheggiata Eh Credo di sì Ah ok ok Si è suicidato alla fine Round vincitore Prossimo round Ok Indovinate cosa fa Suino Adesso Indovinate regà Scrivete nei commenti Cosa vado a fare adesso Lo dovete indovinare per forza Sui non me trolla Non me trolla Non me trolla Sui Ah sui No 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 Sui sui Vado via Vado via sui Io Me ne vado Da questa parte Perché mi serve Un idra Dove sta? Credo di aver capito Eh Dalla minimappa Però devo capire Dove Si trova Per caso è qua dietro? Aspettate Wow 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 Ok Perfetto così Sali sui Sono già ria di alle armi Ah guarda qua Non mi rovinate il mio idra Eh per favore Per favore Devo scappare regà No no che me trollano Me trollano regà No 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 dai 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 Per favore Ah i poteri State a fa Scusate Vai un poterino Ok Eh sui Aspettate sui Se io vi lascio sopra Il paletto Come Aspettate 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 Sui Qua sopra Dovete salire Non mi trolla Non mi trolla Sui Qua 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 Andate qua Sul paletto Sui Sali sul paletto Bravo pure te sui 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 Sali sul paletto Sui Sali qua Ok io vi lascio qua Oh sui occhio Il sui Non rimarrà là No ma qui sono riati alle armi Non è detto che vinco Aspettate eh Questa è l'ETSA Al quanto strano Molto Molto Strano Eh regà Non li vedo eh Vai giù Vai giù Eh regà Spara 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 Uccidi l'ultimo Uccidi l'ultimo Uccidi l'ultimo Uccidi Ci ho provato Ci ho provato regà Non potevo fare nient'altro Asui Ancora qua Sai te Oh mio Dio È bravo Sui Che fa i poterini Nel lampione gigante Per ora voglio vedere Gli altri Perché diranno Ma come ha fatto Sto sui In andare fino a qua Rimarrà un mistero Oh è proprio Tugget Oh mio Dio Attendiamo che arriva qualcuno Ah guardate Fa pure il parkurito Fai il parkurito Nel cerchietto Sui Olè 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 Occhio sui Che te troll Ah bene Stava a casca Però alla fine L'hanno fatta esplodere Ok Nuovo round Comunque Potevo agire in un'altra maniera Prima Sapete cosa potevo fare Innanzitutto Non dovevo andare vicino a loro Con l'idra Dovevo mettere la modalità Che andava veloce l'idra Scappare un attimo Così almeno Se arriva qualche missile Lo potevo evitare È solo che Ho sbagliato regà Suino regà Non fa dogfight Non fa niente Suino fa Chiare ride Quindi Dovete capirlo Se è un po' inesperto A sparare Oh non mi spara No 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 Regà che sto a dire Non mi buttate giù Ok Stanno prendendo l'idra Quindi noi ne approfittiamo Per arrivare Alle armi Oh Posso andare Sì Sembrerebbe di sì Ok Bella questa moto però Sì sì Andiamo alle armi Regà Oh mio dio La si sta Andando a litigare All'idra Ma già è arrivato Già è arrivato Scappa sui Scappa No Petro E vabbè regà Un LTS L'abbiamo vinto noi Un LTS L'hanno vinto loro Ci siamo trollati Abbiamo fatto di tutto Ci siamo divertiti Questa è la vita Degli LTS Se vi è piaciuto LTS Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Se vedetevi su Instagram Saluti questi suini Bye bye Ciao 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 Grazie a tutti.